musana na kuria igo twagochage task yo twarojenga binto mbiri ko koruya egereka tukachaka kungusana odorende abande bare goteka advantage asoko ngusana na kuria abande mbaro still mpaka bono na tokwana batagete ngo kungusana na kuri ko genderere egere banyoreri bakari ko nyagokore bintu byabo bya kando muna bono twabatebira aba MC bon spinga ki ase mochore tugocha ne counter assembly lakini kwa makanyanga mbari ko cha counter assembly igo bamenyete ogavana ninki mokori kyo gavana gavana na bata babasiri baye igaba MC mbale bakugenda batara yes bakorire bikarora aroro gose batara ngo igwete mbabwata bunga mashinani elia ngo bayarenge supported n'abantu be executive even now aba MC bande igo bayire chi project bakora abandi batabwati besa yaikira ase bono cyabasinyire because kwanore para nerere bwone for example ngotebi ngoma contract tanyarebe lakini ngo chikomori gitini komanyora baadaye naliwe gwata unga kinge pare iyo ono mo MC o etwakore mo MC itabwati besa uchire kurigyo monto amo subcontract roborire one bintu bikwamete that is the greatest problem aba MC sibakora you are supposed to work from the counter assembly kwarwo kwagenda wajikubera kurwa ogavana ngumbu governor igebwena tagato kumerana as assemblions executive twakwanira igoro ya magendero so bona kara to kora oversight yes aba bande mbali ko nyara go question omo governor gose mbali ko nyara go question aba waziri bali asengenjo ngamo bago daim barale so that's where the problem is anya ndito ko batwensi kurwa twa face team eriende ona magendero ntanga akori ruya barale bona to chikote magukwana kwanyora your colleague nere na ndo guko uko gosomera kurungumbu gocha washumu ngatari mu MCA era bono igare kurungumbu you know we can't achieve development egera to divided that's what ko bataina ki inju assembly chibesa jirito kurukuche executive to chimonite twabori baringa ki ningi motara korere gas for example na wanti angote yes chibesa tu aide timu tinyo star 2025 mitinyere nge tigarete to kore financial year just 1 month correct yes so kende nkeyo ya karu even procurement some of the projects muna toko kwana ega njiraba procured correct wono onye njiraba procured ne chibesa ntu abegete ngakyu kwere sabana inchi nkopere akongu na amushimiwa andake asengane yega yogo